Phaa efemelini yam abantu bapha badla ngozingomba isifuba, bathi bona mna ndingumbhele mna. Amen. Amen. Athi bona mna, hayi, ndingulanga umafu mna, athi ndingulanga mna, noba ungandijonga uzovela phandle. Amen. Amen. Kodwa ke lilanga lokulunga. Amen. Amen. Uboma uzingomba isifuba lo mfo lona and uqinisekile ngale nto theni ayithethayo. Amen. Amen. So thina siyabuzwa lihlabathi, siyabuzwa nangamadimoni uba singobani na. Amen. Amen. Ngoba uPawulos njengoba kuthiwa uyaziwa, waziwa ngoba enoYesu ngaphakathi kunaye, waziwa ngoba enamandla kaThixo kuye. Amen. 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 Waziwa ngoba enempefumlelo kaMoya oyiNgcwele. Amen. Amen. Waziwa ngoba uThixo into athe wayithetha kuPawulos, uPawulos uyayenza. Amen. Amen. UThixo uyayazi uba uPawulos akanantandabuzo, unokholo. Amen. Amen. So that is why even amadimoni etheni emazi Emazi. uPawulos, amazi noba selele endlini yakhe. Amen. Amazi noba sengekho enkonzweni. Amen. Amen. Amazi noba njengoba belapha eKapa ngoku useRhawutini, ayamazi nalapha eKapa. Amen. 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 Ngoba uPawulos ebengoyiki into. Haleluya. Amen. Ngoba uPawulos ebengenandawo athi andinoya phaa njengoyona. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile yona kodwa fondini khawuhambe uye Ninive, uyabhetela sisi. Amen. Amen. Ngoba esoyika. Haleluya. Amen. So uPawulos ebeyazi uba eYerusalem kuthiwa bayabetha, bayabulawa abantu abasindisiweyo. Amen. Amen. Kodwa wafuna uya kulaa ndawo kanye kanye. Haleluya. Amen. Ngoba ebengoyiki. That is why namadimoni ebetheni ebemazi. Amen. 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 Ebemazi uba unebhizinesi iyasebenza. Amen. Ebemazi uba unemali akasokoli nto. Amen. Amen. Ebemazi uba akonqeni kweenkuleni zamatyala. Amen. Haleluya. Amen. So nto nanto esiyenzayo njengoba singumzi omiselwe phezu kwentaba ngasoze sifihlakale, siyabonakala ilizwe lobumnyama. Amen. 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 But namhlanje funeka sithi siphume ngalaa mnyango sibe sinegama esinalo abe siqonda uba siyaziwa ngalo. Amen. Amen. Igama likaYesu. Haleluya. Amen. Funeka elo gama elo libhalwe endlini yakho, libhalwe ebantwaneni bakho, libhalwe efemelini yakho. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile wathi uThixo xa ezofika eYiphutha. Amen. Amen. Wathi yabona nini abantwana bam, funeka niqabe igazi legusha apha emgubasini. Amen. Ngemva nangaphambili, evrandini nase-back door. Amen. Amen. Enzela xa ifika ingelosi ezokubulala, ifike ibona igazi ibe seyiyadlula. Amen. Amen. Ngelaa xesha babhalayo phaya, babhala umnqamlezo, babhala igama likaYesu. Amen. Amen. Enzela ingelosi izothini? Izodlula. Haleluya. Amen. Nje bethatha igazi lemvana, igazi legusha, ngoYesu Kristu naye ubizwe ngoba uyimvana. Amen. Amen. Ayikho imvana engenagama, ayikho igusha engenagama. Yonke igusha.